Það er í rauninni engin svona stórkostleg hugmyndafræði á bak við þetta annað en það hérna við datt í hug nákvæmlega þetta þegar ég horfði á í sjónvarpinu þess að þætti þarna krakkana fötluðu og það sem þau voru svo að gera með kaffihúsinu, þarna gæs, geta ætla skal og það er rauninni það sem við göngum út frá. Ég hitti þessa krakka, við hérna setjum okkur markmið og ég næ að svona vinna með þeirra hugmyndur það hvað þau langar til þess að gera. Þetta kemur að nefja. Já, og það er rauninni þannig að þetta eru rosalega einfaldar reglur, það banna að vera neikvæður. Það bannað að detta og það bannað að brotna, einfaldlega því að það bara leiðilegt og við tökum þetta step by step og ég hef stundum fengið einmitt með mér gesti til að hjóla. Einhverja sem eru hérna svo kallað hjólafólk sem er keppnishjólreiða fólk og annað og það er yfirleitt gefst upp á svona fyrstu tveimur kílómetrunum bara ég nenni ekki að vera hérna. Það er ekkert gaman að hjóla svona ógeðslega hægt. En þetta gerist hins vegar hratt, krakkar koma sér fljótt í form og þau eru duglega að rífa sig áfram. En þetta er hins vegar líka þannig, að þú vilt hlaupa þá ertu að byrja að læra að labba og það er ekkit flóknara en það. Já, þarna sjáum við þetta, þetta er hérna, við höfum ykkur plön og það er yfir þessi beinalína en síðan er raunveruleikinn þess að við þurfum að taka svona smá hliðasveiflur og hérna, svolítið gaman að notast þessa mynd. Og svo höfum við þetta líka hérna sem svolítið, ég nota þetta alltaf svolítið að gott að vita sínar takmarkanir og svo algjörlega kasta þeim fyrir róða og gera eitthvað allt annað og meira. Síðan er þetta að ég byrjaði með þessa krakka sem voru að glíma við áþyngdina en hérna síðan ef maður vill stækka hópinn þó svo að hérna áþyngd sé vaxandi vandamál, ekki skemmtilega að orða þetta, vaxandi vandamál. Hérna, þá það þannig að þú færð ekkit alla krakka sem eru að glíma við offing til þess að koma út á hjóla. En til þess að hafa hópana kannski nógu stóra og magnaða, að þá ákvæði að víkka eins út hérna pælinguna og hérna stækkaði markhópur með því að bjóða bara alla velkomna. Það eru krakkar hjá mér sem hafa hreinlega bara ástriðu fyrir hjólrum, finnst ekkit gaman að vera í öðru sporti, hafa verið kannski að æfa handbolta í 5 ára því það er svona minnst leiðilegt. Að vera í handbolta, en hérna síðan eru krakkar sem ég verið að fá til mig sem eru að glíma við hérna ADHD, bara rétt eins og við sennilega flest, það eru krakkar sem eru að glíma við einhverfu, eins og við flest, við erum öll einhver starf einhverju rófi, tökum alltaf sama snagan í sundinu eða sama skápin, þekki þetta, það flokka stundu það að vera á einhverju rófi, sko, allavega með einhvern Asperger, og hérna, og svo bara hjálpumst við það er bara hver að díla við sitt á hjólinu, en við hjálpumst að. Og það er líka eins og sé, það banna að vera neikvæður, en það má peppa. Þannig að það er það sem við erum að gera. Já, þetta er þessi ég svona vinn með helst í dag. Það er heilsuskólin sem að vísa á mig. Ég er með samning við Grindavíkurbæ og nú er staðan orðin svo að ég er komin í þá stöðu að vera sem sagt val í unglingadeildinni. Og Grindavíkurbær er kannski þekktur fyrir það að eiga öflugt körfuboltalið og er með sæmilegt fótboltalið þannig að það eru flestir í þessu. Unglingadeildin telur 120 krakka, 6 bekkir, 2 í hverjum árgangi og ég er með 20 krakka á hjólinu sem mér finnst vægasagt ógeðslega töff og komast færri að þeim vilja. Það er biðlisti. Ég veit að það eru 8 krakkar á biðlista í dag. Sömu leiðis er ég að hérna vinna með sveitafélaginu Árborg, var þar í vor og sumar aðeins og er að fara að byrja aftur og verð þar í þessum skólum þar líka inn í valtímum í unglingadeild. Plakka sjúklega til, byrja þar í byrjun október. Krakkar er ekki með að nota frístundastyrki sinn í þetta og sama með hérna Seldjarnarnesbæ. Þannig að þetta er að gerast krakkar. Það er svolítið gaman. Mér er svolítið gaman að hérna vísa þetta, ég ætla nú, þið getið bara að sé þetta, þetta fer nú væntanlega inn á síðan ykkur, þannig ætla ekki að lesa þetta fyrir ykkur, en þetta er sem sagt, já, svona ummæli frá einum. Og hérna, þetta er kannski það sem við erum svolítið mikið að vinna bara með, nákvæmlega þetta. Sjáu þetta, er þetta ekki svolítið að hreyfa við ykkur? Ég fæ alltaf svona pínu kökk í hálsinn þegar ég sé þetta.
Já, ég ætla ekki að vera að fara yfir þetta. En þetta er svona það sem við höfum verið að gera á ástæðan fyrir að ég kem svona klæddur. Ég ætla að vera í skyrtu og svo jafnvel í jakka. Eins og ég segi, nei, ég kem bara með mitt hérna stefnið fram og allt það. Og vegna þess að það er eitt af því sem ég svona eiginlega stoltastur af, það sem, við erum að, það sem ég að vinna með. Ég nú reyndar stjórnmálafræðingur að mennt, ég ekki sálfræðingur. Lauk síðan MBA-námi frá Háskólanum Reykjavík núna í vor, þannig að ég ætti að vera í einhverjum svaðalegum business og vera komin í svona executive eitthvað dæmi en ákvað að fara heldur út á hjóla. Þú veist, það ekkit, það meikar ekkit sens. En það sem hefur hins vegar komið á daginn það að við erum öll ógeðslega flott eins og við erum og það það sem ég að vinna með. Þessi krakkar sem ég sjáu hérna, þau hafa ekkit öll kannski jákvæðustu eða sterkustu sjálfsmyndina. En þegar að til kastana kemur, við tala ekki þeir eru komin til dæmis á verðlaunapall, með medaljum hálsin í spandexinu, með okkur öllum hinum sem erum bara svona flott eins og við erum, þú veist, þá er, það gerist svo margt ótrúlega gott hjá einstaklingum. Skiljið mig. Ég að hérna taka krakka, ég ætla bara að fá að hérna monta mig, þess að hérna, það engin sem montar mig fyrir mig, ég að gera það sjálfur. Ég þarf að monta mig af mér, eða því sem maður hefur verið að gerast, að það er til dæmis það að hérna, það er strákur sem að tala ekki við nokkurt mann, var bara tölvufíkil. Hann, hérna, er búin að fara með mig tvisasunum í Vásaglóþón, hann er búin að fara tvisasunum í RB Classic, hann er búin að fara tvisasunum í Gullring B, hann er komin í nefndaráð í skólanu hjá sér, er komin þar í svona ansið mikla leikilstöðu, bara undurbúið einhver svona böl, Hann var í sumarbúðum í sumar í Ameríku hérna, til að kynnast krökkum frá öðru löndum. Og kemur svo bara heim og hann er að vera leiðtogi innan hópsins hjá mér. Og ég að þjálfa hann upp í það. Og það þetta mitt eins og bara, eins og Dorti var að tala og fleiri, að þá hérna, það gerist bara eitthvað. Fólk finnur að það getur eitthvað og þetta verður, þetta er einhvern veginn hérna, frelsandi. Og það sem mjög kannski, hérna, hvað ég að segja? Jákvæðast við þetta er það að ég að reyna að búa til hérna líka hóp af fólki sem að kemur út í þessa umferð og við erum að tala þessa, þetta hjólabæta Ísland að hérna ef að þessir krakkar halda áfram eða þeirra krakkar í framtíðinni fara að hjóla að þá eru þið vonandi koma með einmitt þetta hérna svolítið á hérna takteina hvernig á að haga sér í þessar umferð þannig náum við að hjólabæta og hækka menntunastig Íslendinga í hérna í hjólröðu. En hérna á ég nokkuð að vera að sína ykkur sem myndbandir, það ekki bara eitthvað sem að þreytir ykkur. Klukkan orðið svo margt og komin tíma á kaffi. En eitthvað spurningar frá ykkur um hjólakraft? Hvað segir, eitthvað spurningar úr sal? Við ætlum að fara þér hérna hjólabók. Já, takk maður. Vestfyrirnir. Já, við ætlum ekki að því. Ég ætla að fara að skæla þarna aftur næsta sem var, það er alveg hinn. Já. Spurningu hjá sal. Einn svona fyrir þá sem ekki þekki mikið til hjólakraft. Hvaða aldursbilur þetta sem þarna? Ég með núna frá 11 og upp í 18 ára. Og reyndar, það einn hérna með mér 27 ára, en hann spastískur. Frábær náungi, sko. Hérna aftast. Hvernig best að koma á hérna svona, þú veist, tengslum við hjólakraft? Ef að við prófumum til þetta í skóla, þú bennum það sem ég er... Bara í gegnum Facebook. Í rauninni, það er hérna sínaði Facebook síðina. Og hérna, og ég alveg til í að fara í skóla og vera með kynningar og, þú veist, ég að gera það. Reyna að koma fólki að stað þannig. Það bara hjólakraftur er á Facebook. Hérna fremst. Já, það er landsamtöld í Norrlöfamanna. Þannig að ég var að velta fyrir mér, hefur eitthvað verið hugsað að uppfara þetta í eldri aldurshópa, þannig að offitu sjúklinga eða fólk á Reykjalundi eða fólkins? Já, ég hef alveg velti fyrir mér því að hérna, það er svo sannarlega Sko, bara eins og við höfum verið að ræða hérna, við höfum verið að koma fram. Ég reyndar, gat ekki verið með ykkur í morgun að því að vinna í einmitt þessum samningamálum við þessi sveitafélög. Og hérna, að það eru fleiri hópar sem að reynlega sko, geta nýtt sér þetta. Þannig að hérna, mér finnst bara hjóla kraftur, það sé kraftur í hjólinu og í okkur á hjólinu, vera svo gott konsept. Og ég held einmitt að það sé, það er ástæðlega að skoða þegar þetta er komið á legg og þegar ég er búin að fylla inn í, ég var að segja, stundatöfluna mína, hérna, þá sé ég hvar ég hef lausan tíma til þess að fara í frekari landvinninga, verið það einmitt á Reykjalundi eða á Grund, með unglingunum þar.
Herðu, frábært, takk kærlega fyrir þetta. Takk. Þá held ég að við förum í kaffi. Er það ekki? Í kaffi þyrstur, já, er alveg. Ekki? Alveg.